ʻIa ora na, e māuruuru maitaʻi tātou i te fārereiraʻa, teie mahana ʻāpī, tā te Atua i hōroʻa mai i te tahi aho ʻāpī atoʻa e te maitaʻi. ʻIa ora na ʻoutou e mātaʻitaʻi mai nei, teie haʻapurororaʻa rātio LVDL. ʻIa ora na atoʻa te mau motu ātea, ʻo tē faʻaroʻo atoʻa mai ra. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou, tei roto i te fare tāpeʻaraʻa ʻoutou ānei, tei roto i te mau ʻutuāfare, roto ānei i te mau motu. ʻIa ora na faʻahou tātou teie mahana. ʻIa ora na atoʻa tō tātou mau taʻata haʻapaʻo pitopito, mai iā Tauhiti tae noa atu teie nei tuahine, ʻia maitaʻi tātou pāʻatoʻa i roto i te here e te aroha o tō tātou Fatu, Ietu Metia. Mai te peu ē tē vai ra tā ʻoutou mau uiraʻa, e teie ia tā tātou niuniu, 40 45 59 60. Hou tātou e haʻamata ai tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e hōroʻa ia vau, nā tō tātou pure, e nā tō tātou taeaʻe Anselme e faʻaoti mai. Māuruuru. E pure tātou i te Atua. Tā mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, te Atua ʻoe i te aroha e te hāmani maitaʻi. E nō reira, ʻaita ʻoe e faʻaea i te paraparau mai ia mātou i te taʻata nei, mai roto mai i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. E nehenehe mātou ʻia ʻite e aha tā ʻoe parau, e aha tā ʻoe e poroʻi mai nei ia mātou, e tiʻa ia mātou ʻia tuatāpapa i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau noa hoʻi te parau mau. Nō reira, i roto i te taime nei, hou mātou e ʻāparau ai, i niʻa i teie nei tuatāpaparaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, te parau nō tō mātou oraraʻa, i roto i te tāmataraʻa, i roto i te mau fifi, tā mātou e rātere, e fārerei nei, i roto i te oraraʻa teretitiano. ʻUa riro te reira ei haʻapiʻiraʻa nō mātou. E ʻo te mau parau ia tā ʻoe e hinaʻaro e faʻaara mai nei ia mātou, ʻia ʻite mātou mea nāfea rā te reira mau tupuraʻa, e aha tōna faʻanahoraʻa, e nehenehe mātou ʻia mau pāpū i roto i te faʻaroʻo ia Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. Nō reira, teie tā mātou pure tāparau i te Atua, haʻamaitaʻi mai teie nei haʻapurororaʻa, e haʻamaitaʻi atoʻa mai mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo mai ra i te mau rēni natirara, roto ānei i te mau haʻapurororaʻa rātio, e ʻia nehenehe mana o te Atua ʻia faʻaʻohipa i te mau parau, e tauturu ia mātou ʻia tupu i roto i te faʻaroʻo ia Ietu. Nō reira, ʻite mai tā mātou pure tāparau, faʻataʻa atoʻa tā mātou mau hara, e taʻata hara hoʻi mātou i te faufaʻa ʻore. E ani tāparu mātou i teie nei pure, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme. E haere ia tātou i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. E tē hinaʻaro ra vau e ani iā ʻoe, ʻorometua. E nehenehe ānei ʻōrua e faʻahaʻamanaʻo mai i te haʻapiʻiraʻa i ravehia mai ananahi ra? ʻOia, māuruuru maitaʻi e, nō teie tītauraʻa tā ʻoe, te uiraʻa tā ʻoe e ui mai ra nō te faʻahaʻamanaʻo i te mau parau i faʻahitihia mai inanahi nei, e. Teie nei, e faʻahiti noa nō teie hepetoma ʻāpī, tā tātou tumu parau nō teie hepetoma ʻāpī, tē nā ʻō ra ïa e te mau tāmataraʻa e haere mai nei, i mua nei, te auraʻa ra, tē hinaʻaro ra te taʻatoʻaraʻa o te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma e faʻaineine maitaʻi ia tātou, ʻia nehenehe ʻia tae i taua mau taime, tae mai i taua mau tāmataraʻa ʻuʻana ra, ʻua ineine maitaʻi tātou nō te faʻaū atu, e. Inanahi ra, te mau manaʻo i tuatāpapahia mai, terā ïa i roto i te Petero 1 i te pene 4, mai te ʻīrava 12 e tae roa mai i te ʻīrava 19, i roto ïa i terā manaʻo, e parau na, te mau maere, maereraʻa. Te mau tāmataraʻa nō mai, te mau maereraʻa, ʻeiaha paʻi, nō te mea te ʻīrava, tē nā ʻō ra, ʻeiaha paʻi tātou e maere i te hāmani ʻino ʻuʻana i roto nei i tāmataraʻa ia tātou, e manaʻo tātou e te ʻohipa e tae mai nei, te ʻohipa ïa, ʻohipa ʻē roa, e ʻita paʻi e tano ʻia tae mai nei ia tātou. Nā ʻō ra, ʻeiaha tātou e manaʻo ē tei roto tātou i te Metia ra, e hau ïa te mau mea atoʻa, ʻaita, e tāpae mai te fifi i niʻa ia tātou, nō te mea teie ao, ʻua topa ʻōna i roto i te fifi, te auraʻa ra, e ʻere ïa te Atua noa terā i roto i te ao, tē vai atoʻa ra te ʻenemi, e tē faʻatae mai ra ʻōna i te fifi, te tumu ïa o te mau fifi, e tae atoʻa mai ai i roto i te oraraʻa o te taʻata teretitiano. Terā rā, ei taʻata teretitiano, ʻeiaha e moʻehia ia tātou ē, te Atua, e Atua, nā hea parau, e Atua parau mau, ʻia au i te faʻaʻiteraʻa Mōte i roto i te Exodo pene 34, te auraʻa ra, eʻita te Atua e faʻaruʻe ia tātou. Nō reira, tāpeʻa maitaʻi terā manaʻo, i roto i te ao hara, Teretetiano noa ai tātou, e tae atoʻa mai te mau fifi atoʻa i roto ia tātou, terā rā, te Atua parau mau, eʻita ʻōna e faʻaruʻe ia tātou, e ʻāpeʻe noa ʻōna ia tātou, e ʻia hape noa atu tātou, e ʻia tātarahapa e hoʻi iāna ra, ʻua ineine noa ʻōna nō te faʻaora ia tātou. Te reira, te piti o te manaʻo, terā ia i roto i te, nā hea parau na, i roto i te Petero 1 i te pene 5, tē faʻaʻitehia ra te parau nō te ʻenemi, tē faʻaauhia ra i te hōʻē riona ʻuʻuru, e ʻimi nei te taʻata e pau iāna, e tae mai te reira fifi ia tātou, ʻeiaha rā tātou e mataʻu, tē nā ʻō ra i roto i te mau ʻīrava i muri mai, e pātoʻi atu mā te faʻaroʻo tūrori ʻore. Nā te Atua e tauturu ia tātou. Te tahi noa ia mau manaʻo riʻi noa tā e hinaʻaro ra e hōroʻa atu nō te mau parau faʻahitihia inanahi nei. Tē vai atoʻa ra tō ʻoe manaʻo, taeaʻe Anselme, i niʻa i teie uiraʻa. I te reira te parau nō te tāmataraʻa ra, roto i te faʻahoʻiraʻa te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē faʻahiti ra paʻi parau nō te umu, e hōʻē umu, tē vai ra te umu tāmara, inanahi ra tē faʻahiti atoʻa ra, tē vai atoʻa ra te umu a Tātani. Teie nei, te tahi paʻi hiʻoraʻa ʻoiʻoi noa nō te parau nō te umu, i nei Tahiti nei, iāʻu ʻaita vau i ʻite, ʻaita paʻi haere roto i terā mau taʻata faʻatahe ʻauro, mea iāʻu iho nei rā, ʻua faʻatahe atoʻa noa te tāpau. Nō te hāmani paʻi te hatua tāʻia, mea faʻatahe tāpau. Fai te rāveʻa paʻi tāʻu, tā mātou e taʻata Tahiti, ʻaita e umu taʻa ʻē, mea tunu i roto i terā mau punu pātoro pau. ʻAe, e tunu i te auahi, nō te ahu te auahi, e tahe hoʻi te tāpau. Teie nei, i atu i terā, e nehenehe hoʻi e tātara atu te mea viʻiviʻi, e toe mai te tāpau ʻua mā maitaʻi, ʻanaʻana maitaʻi ʻōna, e riro e māniʻi i roto i tā ʻoe fāriʻi, hōhoʻa hatua. Te reira paʻi parau nō te umu. Teie nei, te umu a te Atua e faʻaʻohipa nei, nō te tāmāraʻa ia tātou, te taʻata viʻiviʻi, te taʻata e viʻiviʻihia i te hara, viʻiviʻi i te ʻino o te mau mea o teie nei ao. Mea faʻahōhoʻahia, e faʻahōhoʻa rā teie, ʻua tuʻutuʻuhia tātou i roto i te hōʻē umu, ʻia nehenehe, ʻia tahe anaʻe, ʻia tarapape te ʻohipa nei, ʻia nehenehe faʻataʻa ʻē te ʻino, te viʻiviʻi, e te hara. ʻĀreʻa rā, tē faʻahiti ra ʻorometua Freddy, te parau nō Tātani. Tātani, e umu tō tāna. Inanahi ra tē faʻahiti ra tātou, te umu tā Tātani i rave, terā ia hiʻoraʻa tāʻu e rave mai i roto i te mau nā hoa e toru o Taniera. Nō te ʻore e auraro i te, e tāhopu i raro aʻe te tiʻi a Nepukaneta, mea huri i roto i te umu auahi, nō te haʻamou, nō te tīnairaʻa, ʻia ʻore teie nā taʻata e toru, ʻia ʻite faʻahouhia tō rātou parau. Teie rā, mea tei roto ʻoe i te Metia, tei roto ʻoe i te Atua, nā te Atua e pāruru iā ʻoe. E pohe paha te tino, nā te Atua rā, te parau ra ʻo Ietu ē, tē vai nei e pohe te tino, eʻita rā e pohe te vārua iāna. Mea rā, ʻia ora tō ʻoe vārua i roto i te Atua. Nō reira, te tahi paʻi ia hiʻoraʻa, nō niʻa paʻi parau nō te tāmataraʻa tā tātou e ora nei i roto i te oraraʻa teretetiano. Tāmataraʻa rahi, te tahi mau taime, mea marū riʻi paha, mea te tahi rā mau taime ʻua ʻūʻana roa te auahi, terā e hepohepo tātou. Ia terā ʻīrava inanahi ra, i roto i Petero 1 pene 4, i hēmaerehia, ʻia tupu mai te reira. Nō te teretetiano atoʻa e fārerei i te reira mau tāmataraʻa, te reira mau fifi i roto i tō tātou oraraʻa. Faʻaitoito rā. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam. Haere ā tātou i mua. ʻOrometua, i roto paʻi i teie mau faʻanahoraʻa, nō te mea tē haere noa ra te ʻati i tōna haereraʻa, tē haere noa ra te ʻohipa ʻino tōna haereraʻa, e teie mahana, e aha mau te mau rāveʻa tā tātou e nehenehe e faʻaʻite i te mau taʻata e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou, nō te faʻaitoitoraʻa ia rātou, i roto paʻi i teie faʻanahoraʻa tā te Atua, e faʻanahoraʻa maitaʻi, e tātou teie mahana, e peʻe ānei tātou terā faʻanahoraʻa tā te Atua, ʻaore rā ʻaita, e rave noa rā tātou, i niʻa iho i tō tātou hinaʻaro. Teie nei tā ʻoe uiraʻa, e aha te faʻanahoraʻa tā tātou e haʻamāramarama atu i te feiā e mātaʻitaʻi mai nei tātou. I roto paʻi i te fifi, e aha te faʻanahoraʻa e au ia rātou ʻia peʻe. Teie nei, mea tano maitaʻi hoʻi ʻia haʻapāpū maitaʻi, te reira parau e a muri noa atu, ʻeiaha ʻōna e taui, te faʻanahoraʻa e maitaʻi e te taʻata, ʻo te Atua ia. E ʻaita atu paʻi e, i rāpae au ai te Atua, e haʻapāpū mai te hoa te faʻanahoraʻa, te taʻata Teretetiano, ʻo tē ʻite i te Atua, ʻo tē ʻite i te maitaʻi o te Atua, nā roto i te Vārua Maitaʻi, e nā roto ia Ietu, e nā roto i te ʻohipa a te Vārua Maitaʻi, e rave nei i roto i tōna oraraʻa, mai te taime ʻōna e fāriʻi ai ia Ietu, ʻo te Atua ia, e ʻaita atu iho ā. ʻIa haere tātou i roto i te Tenete, tē nā ʻō mai te ʻere muri aʻe tō te Atua poieteraʻa, hiʻo aʻera te Atua i te mau mea atoʻa tāna i hāmani, e inaha, mea maitaʻi roa. Mea maitaʻi. E, haʻapāpūraʻa ia, mea maitaʻi roa te Atua. I roto i terā maitaʻi roa, ʻua hōroʻa mai te Atua i te faʻanahoraʻa nō te taʻata, e ʻia ora ʻōna, e maitaʻi roa ʻōna, terā ia te parau tā te Atua i parau mai, e ʻamu ʻoe i tō te mau rāʻau atoʻa, e ʻeiaha rā e ʻamu i tō te rāveʻa i te maitaʻi, e te ʻino, ʻia peʻe na te taʻata i te reira, ʻo tei parauhia mai i roto i terā parau, e hiʻo aʻera te Atua e mea maitaʻi roa, e maitaʻi noa ia te taʻata, ʻeiaha paʻi tātou e haʻafifi faʻahou atu i te manaʻo ē, ʻia manaʻo paha te taʻata ē, tē vai ra paha te tahi rāveʻa ʻē atu i rāpae au ē, ʻaita, te rāveʻa e maitaʻi e te taʻata, ʻia ʻite e te taʻata, tā te Atua rāveʻa, e terā rāveʻa tā te Atua i hōroʻa mai, ʻo Ietu Metia ia. E nō reira Ietu Metia i parau mai, ʻo vau te ʻēʻa, e te parau mau, e te ora. E ʻia hiʻo hoʻi tātou i roto ia Ietu, te oraraʻa tāna i ora mai, mea maitaʻi aʻe. I roto i te Petero 1 i te pene 4, pene 2 ʻīrava, ʻaore pene 1 ʻīrava 22, tē nā ʻō, ʻaita ʻōna i rave aʻe i te hara, te auraʻa ra, ʻōna ia tei peʻe maitaʻi i teie mau, i te ture a te Atua, rāpae ture ʻōfatihia e Tātani, ʻōfatihia e te taʻata i raro aʻe i te rāmāraʻa a Tātani. ʻO Ietu tei haere mai e parau ē, ʻaita, mea maitaʻi roa, te auraʻa, mea maitaʻi roa te Atua, mea maitaʻi roa tāna ture, mea maitaʻi roa tāna faʻatereraʻa, ʻia peʻe te taʻata i auraro, e maitaʻi roa tōna, e te reira maitaʻi, e tupu noa te taʻata i te maitaʻi ra, e ʻaita e hopeʻa ra, e a muri noa atu, e tae roa atu i te fenua ʻāpī, tē taʻa ra ia tātou, haere noa, haere noa, e aha paʻi te hopeʻaraʻa o te reira maitaʻi. ʻIa hiʻo na paʻi tātou, ʻia feruri i te reira maitaʻi e fānaʻohia tātou. E tae hoʻi te taime, ʻaita tā tātou e parau faʻahou ē, nā hea parau, nō te faʻaau paʻi i te reira maitaʻi tā te Atua e faʻaau mai ra. Nō reira, parau nā te Atua i parau ē, e mau mea, ʻaita te mata taʻata i ʻite, ʻaita te tariʻa taʻata i faʻaroʻo, ʻaita i roto i te taʻata, te reira taua mau mea ra tā te Atua e faʻaineine mai ra. ʻEita ānei i te māramarama o te reira mau parau, nō niʻa i te Atua e tūraʻi atu ai ia tātou, ʻia faʻahinaʻaro, e ʻia faʻaitoito. ʻOia ia. Terā ia. Te reira te ora tā tātou e hinaʻaro ra e tītau. E te manaʻo tō ʻoe, Anselme, i niʻa i teie mau uiraʻa. Haere ia tātou i mua. Tē hinaʻaro ra paʻi ʻoe e haʻamāramarama maitaʻi. E aha teie parau ē creuset du péché? Terā paʻi ē, te mau pāniarea a Tātani. E aha mau tōna auraʻa? A Tātani? Enfin, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou mea, tā tātou ʻīrava ē, e haʻapaʻo maitaʻi, e faʻaitoito, tē haere nei hoʻi tō tātou ʻenemi ʻo te tiaporo, mai te riona ʻuruʻuru ra. E hiʻo na, e roto paʻi i te reira pōporo tā e hōroʻa mai ra, mai te mea ra, ʻua faʻaara atoʻa mai te Atua, tē vai ra hōʻē umu taʻa ʻē, te umu ia Tātani. Teie nei au paʻi terā ʻīrava e parau ra, e haʻapaʻo maitaʻi, e faʻaitoito. Tē haere nei hoʻi tō ʻenemi ʻo te tiaporo. Terā ia umu. Tā te tiaporo ʻimiraʻa ra, ʻimiraʻa te taʻata e pau iāna ra. Nō reira, e faʻahōhoʻa ra teie. Te umu ia Tātani. E ʻimi ʻōna te taʻata, e pau iāna, e tīneihia te reira taʻata, ʻeiaha ʻōna ʻia tāʻatihia i niʻa i te Atua, ʻeiaha tōna manaʻo ʻia hutihia i niʻa iho ia Ietu i faʻatataurohia. Tau ia manaʻo i niʻa iho terā parau ia nō te umu a Tātani, ia. E ʻōpuaraʻa Tātani nō te haʻamou hoʻi i te taʻata. Teie nei, ʻua faʻahiti nei vau te hiʻoraʻa nō nā hoa e toru o Taniera. Mea tē vai ra te tahi hiʻoraʻa atoʻa ia Rota i pārahi ai i Totoma, Totoma e Tomora. Tē ʻūraʻa mai te auahi, nō te tīneiraʻa. Nō te faʻaroʻo ʻore te taʻata, nō tā rātou huru paieti ʻore, tāivaraʻa i te Atua, roʻeraʻa i te mau peu navenaveʻa o te tino. Tae mai te haʻamouraʻa. Te reira te hinaʻaro o Tātani, hinaʻaro ʻōna ʻia pau, ʻua tae mai te faʻaroʻo, ʻua haere mai te merahi i roto i mea i ʻutuāfare o Rota, faʻaararaʻa ʻia haere rāpae, ʻaita iho ā, ʻua pārahi noa i roto. Tē pārahi i roto i te hara ra. Tae mai te auahi nō te haʻamou. Ora paʻi te manaʻo i te nō te pāturu, i te manaʻo tō tātou te Anselme, terā paʻi nā ʻō ra e haʻapaʻo maitaʻi, e faʻaitoito, tē haere nei hoʻi tō tātou ʻenemi ʻo te tiaporo, mai te riona ʻuʻuru ra i te ʻimiraʻa i te taʻata e pau iāna ra. Terā ia tō tātou taeaʻe Vaʻine, te hopeʻaraʻa o tāna faʻanahoraʻa, te mea tāna e tītau ra, te pohe o te taʻata. E te pohe o te taʻata, tei te aha ia, tei te faʻaruʻeraʻa ia te taʻata i te ora, e te ora o te Atua, e te ora te fā a te ʻenemi, nā roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa tāna e hōroʻa mai, e taʻa ra ia tātou ē, te hopeʻaraʻa tāna fā, e tūraʻi ia tātou, e huti mai ia tātou, ʻia faʻatea te taʻata iāna i te Atua, nā roto i te hōroʻaraʻa mai te tahi hōhoʻa hape nō niʻa i te Atua, nō niʻa i tā te Atua ture, i te parauraʻa mea, mea ʻino te Atua, mea ʻino tā te Atua ture, mea ʻino tā te Atua faʻatereraʻa, e ʻite maitaʻi i roto, nō reira faʻatea mai. Te reira ia tā Tātani e, nō reira te parau i roto i te ʻīrava 9 e nā ʻō ai ē, e nā ʻō ai ē, ʻo tē pātoʻi atu ia mā te faʻaroʻo tūrori ʻore. ʻIa parau na tātou i te faʻaroʻo, terā ia faʻaroʻo, pātoʻi paʻi ia Tātani, nā roto i te faʻaroʻo. Nā roto ia i tō ʻoe tiʻaturi, parau atu ʻaita, mea maitaʻi te Atua, tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻo Ietu, tāpeʻa paʻi i roto i te reira tiʻaturi. Mai tā rāua, mai tāna i tāmata ia Atamu rāua ʻo Eva. E haʻapāpū paʻi te taʻata i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, i roto ia Ietu, tā te Atua i hōroʻa mai. Te reira ia mea e hōroʻa ai te ʻenemi, ʻia paʻi, ʻeiaha tātou e, nā hea parau, nā faʻatōʻaruʻaru i muri mai. Terā te mea e ora ai tātou, terā tiʻaturi pāpū, te Atua, e tāna faʻanahoraʻa, nō tātou e ora ai, tā te Atua i hōroʻa mai, ʻo Ietu ia. E muri mai, nā te Vārua Maitaʻi ia tātou e arataʻi, te auraʻa, e ʻaroraʻa atu ra i roto pū i te Vārua Maitaʻi o Tātani, ʻaita ia Tātani e manuia i te Vārua Maitaʻi, e. Tā tātou, te auraro nō te Atua, te tiʻaturi i te Atua, te faʻaroʻo, e te haʻapaʻo atu i tāna e parau mai. Mea ʻōhie roa. E māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Taeaʻe Sam. E aha paʻi te ʻohipa e au ia te mau Teretetiano, te hiʻo roa nei tā tātou mea, ʻia rave i mua i teie mau hāmani ʻino ra a Tātani. E aha tā tātou ʻohipa e rave, tātou te mau Teretetiano. E aha tā tātou rāveʻa? ʻAita atu e rāveʻa e hiʻo ra, ia terā ʻīrava o tā ʻorometua i taiʻo ra, e ʻia mau pāpū i roto i te tiʻaturiraʻa te parau tā te Atua i hōroʻa mai. ʻEiaha e peʻe tā vetahi ʻē, ʻeiaha e peʻe te mau haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē atu i tā te Atua i hōroʻa mai. Nō te mea, te ʻenemi, e ʻimi ra ʻōna te pau o te taʻata. Teie nei, ʻeiaha e peʻe tā te ʻenemi. Te hinaʻaro o te ʻenemi, e hōroʻa mai mau manaʻo, e ʻanaʻanatae te taʻata, te mau mea o teie nei ao, ʻia taʻa ʻē ʻōna i te Atua, e hiʻo na tātou te taʻata, ʻua rahi aʻe te taʻata i te haʻapae i te parau nā te Atua, mea hau aʻe rātou te ʻimi i te mau mea ʻanaʻanatae pae tino noa nei, e ātea ʻē atu ra i te Atua, te mea ʻoe e ātea i te Atua ra. ʻUa manuia ia te ʻenemi, te hutiraʻa e arataʻi ia ʻoe i rāpae au, tupu mai te fifi, e ʻua faʻaʻite te Atua, ʻia ʻore ʻoutou e haʻapaʻo i tāʻu parau ra. E utu ʻoe ia tō muri mai. ʻUa ʻite tātou hōʻē mau, e paʻapaʻa tō muri mai, e? ʻAe. ʻIa tutuʻi na e tātou te mea, nā te maʻa, ʻia ʻore tātou e haʻapaʻo. E paʻapaʻa hoʻi. Teie e faʻaʻitehia ra i roto i teie e toru taʻata mai tā Taniera, e faʻaʻitehia ra ʻia ʻore ʻoutou e tūturi i raro, e hurihia ʻoutou te reira, ʻua tātaʻi hitu ia te paʻapaʻaraʻa. Teie tā Tātani ʻo mua roa atu ia. ʻEre ānei? E aha te manaʻo nō ʻoe, teie mau faʻanahoraʻa e rave roa hia nei i roto i te peu o teie nei ao? E aha paʻi te ʻohipa a te taʻata e rave? Tāmau noa atoʻa ia rātou teie faʻanahoraʻa. ʻAita ia tō rātou mata e hiʻo tūtonu atu ra i niʻa, e tē vai ra hōʻē faʻaora nō te faʻaoraraʻa ia rātou. ʻIa ʻore rātou ʻia ʻama i roto i teie mau auahi. Te ʻevaneria, tē faʻaitoito mai ra te ʻevaneria, tē faʻaitoito noa mai ra te ʻevaneria ia tātou, ʻia hiʻo atu tātou i te taʻata mā te mata aroha, nō te mea, tē māramarama atu ra ia tātou ē, inā reira e te taʻata, tē riro ra e te taʻata mai te hōʻē pēpē hurio i roto i te ʻāpurima o Tātani, te raveraʻa mai tā Tātani e hinaʻaro atu ra iāna ʻia rave, e te hinaʻaro o Tātani, te hinaʻaro ia o te tino, te hinaʻaro o te tino. Tē taʻa ra ia tātou, te taʻata, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te faʻaʻiteraʻa a Pauro i tō Roma, ʻia taiʻo tātou i te pene 7, taiʻo tātou i te pene 8, i roto i te pene 7, nō reira ia ʻo Pauro e nā ʻō ai ē, nāhea hoʻi au te taʻata, nāhea parau nā, te taʻata hara, te taʻata ʻere nei, i roto i teie nei tino pohe noa, nāhea, te auraʻa ra, ʻaita paʻi, huru e, tē nā ʻō ra te parau nā te Atua, hāmani ihora te Atua i te taʻata, riro mai nei te taʻata ei taʻata ora, i te taime te Atua, haʻapuʻe atu ai te aho ora i roto ia, riro mai nei ʻōna ei taʻata ora. E taʻata ïa ʻo tē nehenehe e haʻapaʻo i tā te Atua parau e parau mai ra, tā te Atua mau faʻaueraʻa. Teie nei, i te faʻaruʻeraʻa a te Atua, te taʻata iāna, ʻaita ïa taua vārua ora, te vārua maitaʻi paʻi i roto i faʻahou iāna, te auraʻa ra, tōna tino, ʻaita e haʻuti faʻahou, te hinaʻaro ïa o te tino, ʻaita paʻi, ʻaita paʻi e noaʻa faʻahou iāna ʻia rave mai tā te ture nā te Atua e parau mai ra. Nō reira ʻo Pauro i parau, e hinaʻaro na vau roa i te maitaʻi, e ʻino ïa, ē? Te taʻata rā i muri iho ʻo tei tātarahapa, ʻo tei ʻite i te reira, tuʻu mai ra te Atua i te vārua maitaʻi i roto iāna, nā roto i tōna fāriʻiraʻa ia Ietu, e riro ïa te taʻata e itoito faʻahou atu ai ʻia nehenehe ʻia rave e ʻia ora mai tā te ture nā te Atua e parau mai ra. Teie nei, Tātani, ʻia taʻa maitaʻi ia tātou ē, te taʻata, ʻaita tōna itoito faʻahou hara, taʻata hara i roto i te rā nātura, e itoito faʻahou nō te rave i tā te Atua, e itoito rā ʻōna nō te rave i tā te tino, tā te tino, te hinaʻaro ïa o te tino, te hinaʻaro ïa o te ao, ʻia taiʻo tātou i roto i te Taratia pene 5, mai te ʻīrava 16 ānei, haere atu e faʻatata roa atu i terā ʻīrava 21, faʻaʻitehia ra te hinaʻaro o te tino, te peu paʻi o te ao, te nāhea parau nā te poreneia, te nāhea parau nā te pohe, mea rahi ïa, tae noa atu i te faʻaturi, pauroa te reira mau mea. E hōroʻa mai te ʻenemi te itoito, te pūai, nō te rave i te reira mau mea, nō te rave paʻi i te mea e ʻere i tā te ture e ani mai ra. E ani mai te ture, mai terā, e rave i te ʻenemi, haʻapūai i te tino, nō te rave i terā e ʻere i tā te ture e ani mai ra. Nō te mea, te utuʻa a te Atua, e pohe hoʻi ïa tō muri mai. Te utuʻa o te hara. Te hara. Te utuʻa o te hara tā te taʻata i rave, ʻoʻoti hoʻi ʻōna, te mea tāna i ueue. Nāhea, ʻoʻoti rā nō te hara, nō te pohe ïa, te utuʻa o te hara, ʻo te pohe ïa. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Tē vai ra hōʻē hiʻoraʻa i roto ia Iopa, taeaʻe Sam, mea ʻo Sam. Te ʻohipa paʻi i ravehia i niʻa iho ia Iopa. E aha tō ʻoe manaʻo i roto i teie faʻanahoraʻa i ravehia e Tātani nō Iopa? E aha paʻi tāna faʻanahoraʻa i rave i niʻa i teie taʻata, i tae roa i terā faito, i tōna faito, ʻaita e maitaʻi ra faʻahou? I roto i te reira tuhaʻa, mai te mea ra, ʻia au paʻi tā te ʻīrava e faʻahiti ra, ʻua tiʻa atu Tātani i te reira taime i mua i te Atua, i roto i te ʻāpoʻoraʻa paha i niʻa i te raʻi. Mea ui noa mai te Atua iāna, e aha paʻi te huru tō ʻoe tāvini ia Iopa? ʻAʻiri ïa paʻi ʻo Tātani i te nā ʻō ra, ʻaita, taʻata ʻo Iopa, taʻata haʻapaʻo maitaʻi ʻōna. Mea rahi mau mea maitaʻi tōna oraraʻa e haere atu. ʻUa faufaʻahia ʻōna, e taʻata faufaʻa rahi roa ʻo Iopa. I parau atu ai ʻo Tātani, ʻaita ʻōna e parau atu ra ʻōna, nō tā ʻoe rā haʻamaitaʻi i niʻa iho ia Iopa, nō tā ʻoe tīaʻiraʻa i niʻa iho ia Iopa, nō reira ʻōna e auraro noa ai. Mea ʻaita ʻoe e tāpeʻa ra na te reira mau haʻamaitaʻi. E faʻaruʻe ʻōna ia ʻoe. I reira te Atua e parau atu iāna, ia Tātani. Terā, hōroʻa ia ʻoe, haʻapaʻo ʻoe tō ʻoe hinaʻaro i niʻa ia Iopa. ʻEiaha rā ʻoe e haʻuti i tōna ora. I te reira taime, ʻaita atoʻa hoʻi ʻo Tātani haʻamarirau. Teie nei, hōʻē huru tō nō tātou, mai te peu tei roto tātou te oraraʻa haʻapaʻo maitaʻi, te oraraʻa teretitiano, haʻapaʻo i parau nā te Atua. Nō reira tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati parau, ʻeiaha e māere, e tae atoʻa mai te ʻati. E nehenehe te ʻati nā Iopa i ʻimi. E nehenehe paʻi nō te hara a Iopa i rave i roto i tōna oraraʻa, i tae mai ai te mau ʻati. Nō te mea rā tē vai ra te ʻenemi Tātani, nō te ʻite ʻōna te haʻapaʻo maitaʻi, ʻaita ʻōna māuruuru te haʻapaʻo maitaʻi o Iopa, nō te mea tē auraro ra ʻōna i te Atua. E rave ai ʻo Tātani i tāna mau faʻanahoraʻa. Te reira mau raveraʻa tā Tātani, faʻahōhoʻa-atoʻa-hia ïa i roto i te haʻapiʻiraʻa. Mai te hōʻē umu, tāmatahia, tuʻuhia ʻo Iopa i roto i te tahi umu. Nā Tātani rā terā umu. Terā umu mātāmua, haʻamouhia tāna faufaʻa, te ʻanimara, te nana ʻanimara, te fētiʻi tamariʻi, tuʻu tuahore pauroa, e tae roa atu i niʻa i te tino o Iopa. Faʻahōhoʻa rā, mai te huru tuʻuhia ʻo Iopa i roto hōʻē umu. Pae mōrare ānei, pae hiroʻa ānei, i roto i tōna oraraʻa faʻaroʻo, tei roto ʻōna te hōʻē umu, tei roto ʻōna te hōʻē autaʻa. Te umu ïa, te reira te faʻanahoraʻa a Tātani. E aha tāna e ʻimi ra, e aha tā Tātani e ʻimi ra? ʻIa nehenehe ʻo Iopa, ʻia faʻaʻino paʻi i te Atua, ʻia haʻapae ʻōna i te Atua. ʻAita rā Iopa, ʻua mau tōna tiʻaturiraʻa, tōna faʻaroʻo i roto i te Atua. Te ʻohipa atoʻa ïa e tītauhia ra ia tātou i teie mahana. Nō reira te mau haʻapiʻiraʻa, e nehenehe nō te parau ra, mea maitaʻi, mea faʻahiahia ia tātou, ʻia mea mā. Nō te faʻaʻite ra mai ra, ia au, e ia tātou paʻaroa, te taʻata atoʻa e ora i teie nei ao, terā tō tātou faito, tei roto tātou i te tahi fifi, mea, ʻeiaha e faʻaruʻe, mau pāpū, e parau atoʻa ïa ʻo Petero ē, e faʻaitoito, e ara, Nō te mea tē haere ra tō ʻoutou ʻenemi ʻo te tiaporo, mai te riona ʻuʻuru, te ʻimiraʻa te taʻata e pau iāna. Tē roaʻa noa ra ʻo Tātani te reira faʻanahoraʻa, tae roa mai te mahana. Tē ara tātou ra, te mau pāpūraʻa mai iā Iopa. E pinepine tātou faʻaroʻo e parau, faʻaʻoromaʻi mai tā Iopa. Mea ʻōhie roa i parau, mea faʻaʻoromaʻi rā mai tā Iopa, Iopa haere roa i te faufaʻa atoʻa te fētiʻi tamariʻi i tōna iho tino, e tae roa mai tāna vahine te parau ra, ʻaita, haʻapae atu tō ʻoe Atua, faʻaʻino atu, ʻa pohe. Pohe atu. Iopa rā, ʻua mau pāpū ʻōna i roto i te faʻaroʻo. Nō tātou teie mahana, te uiraʻa paʻi ïa. E tiʻa ānei hoʻi ʻia mau pāpū tō ʻoe mai te reira te huru? ʻA te tahi taime mea hua roa te mea putaraʻa mai, ʻua tāhuri. E tiʻa ra ʻo Iopa rā, faʻaitoito mau pāpū, faʻaʻoromaʻi mai tā Iopa. E te manaʻo tō ʻoe i ʻō nei, māuruuru taeaʻe. ʻOia. E te manaʻo tō ʻoe, ʻorometua. ʻOia, tē haere ra ïa tōʻu manaʻo i terā faʻaitoitoraʻa, mai te peu hōroʻa mai e ʻo Iopa i terā hiʻoraʻa, te auraʻa rā, faʻaitoito atoʻa ia tātou mai tā Iopa, ʻua tauturu te Atua. E te reira itoito tō Iopa, nō te mea i hiʻo anaʻe atu ʻōna i te Atua, ʻaita e ravaʻi ra te mau fifi atoʻa e tae mai ra i niʻa iho iāna, e parau atu ʻōna i te tahi parau tano ʻore i niʻa i te Atua, te auraʻa rā, i roto i tā Iopa i hiʻo noa atu ra, mea ātea roa te Atua i roto i tōna maitaʻi rahi, ʻaita e ravaʻi ra i te mau fifi taʻatoʻa, mea hua roa te fifi taʻatoʻa, e nehenehe ʻōna e haʻamau i tōna vaha nō te parau atu i te tahi parau tano ʻore. Te auraʻa rā, tē faʻataʻa maitaʻi mai ra paʻi ïa te reira hiʻoraʻa ē, e hiʻo anaʻe tātou i te Atua, e Atua maitaʻi roa. Māuruuru maitaʻi. Tē vai ra tā tātou niuniu. Alo, ʻia ora na. ʻIa ora na, Teruki, ʻia ora na, Pastor. Alo. ʻIa ora na, ʻia ora na. ʻIa ora na. Tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou? Alo. E, tē paraparau atu nei. Tē paraparau atu nei. E. Hōroʻa mai ʻoe tō ʻoe manaʻo. Nehenehe haʻapūai mai ʻoe tō ʻoe manaʻo, nō te mea ʻaita tō mātou e faʻaroʻo atu. Nā reira, nā reira. E hōroʻa noa tō manaʻo i te parau nō Iopa. Te mea ʻua ʻimi i roto i te mau paparaʻa tupuna, i roto i te pāpaʻi moʻa. ʻAita tōna iʻoa i roto. Nā niʻa iho anaʻe mai ia ʻĀtamu e ʻo Teta e haere roa mai e Noa, ʻaita hōʻē ā. Nā niʻa iho mai ia Tema e haere roa ia Tera, ʻAperahama, ʻaita atoʻa te reira Iopa i roto. E nā niʻa iho hoʻi ia Iatopa haere mai i te hopeʻa ra ia Mōtema, ʻaita hoʻi i ʻite anaʻe terā taʻata ia Iopa. Haʻamanaʻo atu ra te taʻata ia Merehitedeta, tā ʻAperahama e fārerei. Mai te reira taʻata parauhia, ʻaore tōna metua tāne, ʻaore metua vahine. ʻIa hiʻo na ʻoe te parau nō Iopa, ʻaita tō manaʻo ra te taʻata e hiʻo na ʻoe, parau paʻi te popaʻā terā mea symbolique. Nō Ietu hoʻi paʻi terā parau. Nō Ietu hoʻi terā parau nō Iopa. Mea mai te pae taʻata, e ʻite haere. Mai te tātou te huru taʻata, e heʻe hoʻi taʻata rā nei faʻameʻa. Terā tō manaʻo nei parau nō Iopa, nō te mea hiʻo ia tātou. E faʻaueraʻa terā nā te Atua ia Tātane. Ia tātou e tātou nā fiti nō te haere. Te parau ra te Atua ia Tātane, ʻoia te terā tāvini tau i raro. ʻAi, te taʻata mai terā huru. Ia te Atua, mea pāpū ia te Atua ē, te hoa o Iopa e fatu, ʻua ʻite e nā ʻōna. ʻA, ʻo Tātane rā, ʻaita ʻōna e pāpū, ʻua tāmata ʻōna, haere ʻōna tāmata. Nā, ʻaita ʻōna pāpū ra terā parau tā te Atua ra pāpū ia te Atua. E ʻita ʻo Iopa, e hiʻa. Nō reira, ʻaita hoʻi Tātane i manuia. Nō reira, ʻua ʻite na te Atua ē, e ʻita terā taʻata e hiʻa. Terā, i tā hoʻi parau, ʻaita paʻi ʻite terā taʻata te paparaʻa tupuna. E ʻua, e parau rahi tō terā taʻata. Haʻamanaʻo atu ra ia Merehitedeta. E parau rahi tō terā taʻata, e te pae hopeʻa. E nehenehe paʻi tātou parau e te hopeʻa roa, ʻo Ietu iho hopeʻa, nō Ietu iho hopeʻa terā parau. E ʻua ʻite tātou te anotau Ietu, ʻua faʻahema tō Tātane ia Ietu, e te taʻu hoʻi parau, e faʻanahoraʻa hoʻi teie. Haere hoʻi Ietu, nā nei te faʻanahoraʻa, nā reira tō Tātane, haere hoʻi Tātane, nā nei te faʻanahoraʻa. E tae na rātou e ʻoto Ietu papetitohia, e 40 mahana ʻōna te mea, e 40 i te mētēpara. I te ia faʻahemahia ʻōna. E parau ra te mau tere ra, ʻua haere Ietu, e ʻaita atoʻa e hiʻa ia Tātane, tē ʻite ra tātou. Parau nō te ʻaroraʻa nō te maitaʻi e te ʻino. Nā te manaʻo, māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe, tē vai ra tā ʻoe pāhonoraʻa, ʻaita. E, tē vai ra te tahi mau manaʻo iti nō te hōroʻa atu paʻi, e pihaʻi iho i te manaʻo o teie taeaʻe, ʻua tapaʻi e hiʻo na e tātou i roto i te puta Iopa, te parau rahi, te parau ia nō te Atua. ʻO vai mau te Atua, e Atua maitaʻi ānei, ʻaore rā e ʻere i te Atua maitaʻi. E ʻua faʻaʻite Iopa nā roto i te hiʻoraʻa tāna i hōroʻa, ʻeiaha i te taime maitaʻi noa, i te taime atoʻa fārerei ai ʻōna i te ʻati, e teie Atua, e Atua maitaʻi roa. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i te mau parau atoʻa tā te ʻenemi e parau ra, tē nā ʻō ra paʻi te ʻenemi i te Atua ē, nō tā ʻoe haʻamaitaʻi ʻo Iopa i auraro mai ai iā ʻoe. Teie nei, ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i te reira parau, tē hinaʻaro ra ia te ʻenemi e parau ē, i roto i te hiʻoraʻa a Iopa, i roto i te māramaramaraʻa a Iopa, i roto i tōna oraraʻa, e ʻere ʻo ʻoe i te mea faufaʻa, i roto i te hiʻoraʻa a Iopa, te mea faufaʻa ia Iopa, te faufaʻa ia, te mau haʻamaitaʻi tā ʻoe e tuʻu atu ra i roto i tōna oraraʻa. Tāmata ana ʻoe i te tātara mai i te reira mau haʻamaitaʻi, e reira ʻoe e ʻite ai ē, e faʻaʻino mai Iopa iā ʻoe. Nā ʻō atu ra te Atua ē, nā reira ia, te tātararaʻa o Tātani, ʻaita roa atu Iopa i faʻaʻino noa aʻe, nō reira i te pene mātāmua, terā, ʻaita roa atu Iopa i harahia. Te auraʻa ra, tē faʻaʻite noa mai ra te reira i roto i te hiʻoraʻa a Iopa, mea maitaʻi roa Tātani, e terā pariraʻa tā Tātani e pari ra e Atua ʻino, tē faʻaroʻo noa mai ra vetahi, terā paʻi, faʻaroʻo mai, nā, ʻaita e tano ra. E muri iho i roto i te pene 2, nā ʻō ra, ʻa rave roa atu ʻoe i tōna tino. Nā ʻō atu ra te Atua, nā reira, ʻeiaha rā ʻoe e rave i tōna ora, e rave paʻi ʻoe i te mau mea atoʻa, hāmani ʻino atu iāna, ʻeiaha rā ʻoe e rave, hāmani ʻino atu ra, tae roa atu ra i niʻa i tōna tino. ʻAita roa atu Iopa i parau noa aʻe i te hōʻē parau tano ʻore nō niʻa i te Atua. Te auraʻa ra, te faʻaraʻaraʻa roa hia ra te Atua i niʻa roa i roto i te faʻaʻiteraʻa a Iopa, e te reira atoʻa ia, te faʻaitoitoraʻa e faʻaitoitohia mai ra ia tātou, ʻia ora tātou mai te reira, e mai te peu, e te reira tā tātou e faʻaoti ra, eʻita ānei te Atua e tauturu ia tātou, ʻia ora mai te reira, e faʻateitei atu e ʻōna, nō reira, tāpeʻa ia tātou i te reira manaʻo, te auraʻa ra, tātou noa te haʻapāpū, e hinaʻaro mau ānei tātou i te Atua, ʻaore ʻite. ʻIa hinaʻaro anaʻe rā tātou, e ʻite ia tātou i te mau mea maitaʻi tā te Atua e rave i roto i te taʻata nei, nā roto i te taʻata nei, ʻo tei riro noa e huʻahuʻa repo, ā. E reira, e ʻitehia paʻi te mana o te Atua, te Atua tē faʻateiteihia ia tātou. Ia. E parau mau hoʻi ia ʻo Iopa, nō te aha te parau Iopa e faufaʻahia ai nō tātou, nō tāna ia haʻateiteiraʻa i te Atua, nā roto i te hiʻoraʻa tāna i hōroʻa mai. Tā tātou ia tāpeʻa mai te Atua, ē? E tātou ia hāmanihia mai ai, ʻia ʻite roa te Atua, nō te faʻaʻite atu i tōna hanahana, te tiʻaraʻa o te taʻata nei, faʻaʻite i te hanahana o te Atua, ʻo vai mau te taʻata nei. ʻIa anihia e, ʻia anihia i te Atua ē, ʻo vai mau ʻo ʻoe, e nā ʻō te Atua, ʻa hiʻo i te taʻata, nō te mea te taʻata, tā te Atua i hāmani ai tōna huru e tōna hōhoʻa, e i tāvana i te mau mea atoʻa, te auraʻa ra, ʻia peʻe anaʻe te taʻata i tā te Atua faʻanahoraʻa, mai tā te Atua, e maitaʻi roa ʻōna i roto i tōna oraraʻa, e riro atu ai te reira ei hiʻoraʻa nō te Atua, i mua i te mata o te taʻata, e rā ʻoe te taʻata, mai terā ia te Atua, e ʻia haʻapaʻo te taʻata, mai terā ia te huru o te oraraʻa, e noaʻa ai te taʻata, e maitaʻi ana, e faʻahanahanahia te Atua. Māuruuru maitaʻi. Manaʻo faʻaitoitoraʻa hoʻi teie nō tātou i mātaʻitaʻi mai nei, ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, e faʻaitoito tātou mai iā Iopa. Parau mau e ʻere te mea ʻōhie, ā? E ʻere, te ʻimi atoʻa ra hoʻi te ʻenemi, ʻia ʻore paʻi tātou ʻia fāriu faʻahou i te Atua. Te reira tōna hinaʻaroraʻa mau, e ʻere ānei, ʻorometua? E, huru ē, ʻia atu paʻi tātou e haʻamātau roa i terā parau ē, e ʻere, e parau i roto i terā, e tiʻa te mau mea atoʻa i te Atua, e i roto paʻi i te Mareko pene 10, ʻīrava 27, e tiʻa te mau mea atoʻa i te Atua, i roto i te pene 9, e te ʻīrava 23, nā ʻō ra, e tiʻa te mau mea atoʻa i te taʻata i faʻaroʻo. Te auraʻa ra, ʻia parau paʻi tātou i roto i te Atua, e tiʻa paʻi te mau mea atoʻa. Te auraʻa tē faʻateitei ra tātou i te Atua, tē riro atoʻa ra ia te reira parau, e tūraʻi ai te taʻata i haere i roto i te Atua, ʻia faʻaitoito, ʻia tiʻaturi, e ʻia tāmata i te Atua, e aha tā te Atua e nehenehe e rave, e Atua mana hope teie, e Atua, e Atua nā parau. Te auraʻa ra, tē faʻahanahana ra ia tātou nā roto i te reira parau tā tātou e parau ra, e tiʻa te mau mea atoʻa iāna. Tout est possible à Dieu. Amen. Haere ā tātou i mua, haere tātou i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa mahana toru. Te mau pāniarea o te hara, creuser les péchés, te reira hoʻi. Ouais. Te uiraʻa, te uiraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi ē, mai te peu e tāpeʻa noa paʻi tātou i teie mau hapa. E aha te ʻohipa tā tātou, e aha tā tātou ʻohipa, ʻia riro mai ei maitaʻi. Tē nā ʻō ra hoʻi tā tātou ʻīrava ē, ʻua faʻaʻitehia mai hoʻi te riri o te Atua mai te raʻi mai, i te mau paieti ʻore atoʻa, e te mau parau tiʻa atoʻa. Nō vai teie parau, nō tātou, teie mahana. Te ʻīrava, te parau ra, te ʻīrava. ʻUa faʻaʻitehia mai hoʻi te riri o te Atua mai te raʻi mai, mai niʻa mai te raʻi. Tē ʻite mai ra te Atua, te mau ʻohipa atoʻa e tupu ra i te fenua nei. Mai te raʻi mai. I te mau paieti ʻore atoʻa ra. Mau ʻohipa paieti ʻore atoʻa ra, e riri nō te Atua. ʻAita ʻōna e māuruuru te ʻohipa, te oraraʻa paieti ʻore. E te mau parau tiʻa ʻore atoʻa ra. ʻEiaha te parau tiʻa, i te parau tiʻa ʻore atoʻa ra. E te mau parau tiʻa ʻore atoʻa a te taʻata nei, ʻo tei tāpeʻa i te parau mau mā te tiʻa ʻore. Tē faʻaʻite ra ʻo Pauro i roto i te ʻīrava. E riri nō te Atua, nō te mea e tāmau nō te taʻata ʻia faʻaea i roto i terā oraraʻa paieti ʻore, te tāpeʻa, e oraraʻa te huru paieti ʻore, e te haʻafaufaʻa ʻore ra, te tāpeʻaraʻa i te parau mau a te Atua, mā te tiʻa ʻore. Teie nei, te haʻapiʻiraʻa nōʻu te poʻipoʻi nei, e mau te parau nā te Atua, ʻeiaha rā e rave mā te tiʻa ʻore. ʻIa ravehia rā, i roto i te hinaʻaro o te Atua, i roto i tāna arataʻiraʻa, e tāna haʻapiʻiraʻa. E i roto i te Taratia pene 6 i te ʻīrava 7. Nā vau, E taiʻo tātou, e? Taratia pene 6 i te ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra Pauro i parau ra ē, hiʻo, taiʻo mai paha nā te ʻīrava 6 nā mua. ʻO tei haʻapiʻihia i te parau ra, e hōroʻa ʻoia i te mau mea maitaʻi atoʻa ra, i tei haʻapiʻihia, i tei haʻapiʻi mai. E te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, ʻeiaha e vare, e ʻore te Atua e noaʻa i te haʻavare. ʻO tā te taʻata e ueue ra, ʻo tāna ïa e ʻoʻoti mai. E ʻoʻoti mai. Teie nei, e riri nō te Atua te oraraʻa paieti ʻore. E ora, tāmau nō te taʻata i te ora, i roto i te hōʻē oraraʻa paieti ʻore, tāuʻa ʻore ra i te parau nā te Atua. ʻAita te Atua e hinaʻaro i te reira. E mai te peu e parau tātou, ʻaita e peʻapeʻa, nehenehe nā ʻō noa, e haʻamāuruuru noa. ʻAita paʻi te Atua e vare i te haʻavare a te taʻata. Te reira te vāhi e au ia tātou ʻia ʻārama i te, e aha te huru faʻaʻohiparaʻa i te parau nā te Atua. Te tiʻa rānei, i niʻa i te haʻapiʻihia mai, ʻaore rā, tei rāpae mai te haʻapiʻiraʻa a te Atua. E ʻua riro te reira haʻapaʻo ʻore tō te taʻata nei, mai te hōʻē, te tūrahu ïa te taʻata iāna iho i roto i te hara, tei roto ïa i te umu o te riri o te Atua. Nā tātou ïa e haʻapaʻo maitaʻi, nā tātou ïa e vai ara, i roto i te reira tuhaʻa. ʻAita e manaʻo. ʻOia. Te taiʻo ra paʻi i teie ʻīrava, tē nā ʻō ra, ʻeiaha e vare, e ʻore te Atua e noaʻa i te haʻavare. ʻO tā te taʻata e ueue ra, ʻo tāna ïa e ʻoʻoti mai. Te ʻīrava 8, ʻo tē ueue i tā tōna iho ra tino, ʻo te pohe tāna e noaʻa i te tino ra. E ʻo tē ueue i tā te vārua ra, ʻo te ora mure ʻore tāna e noaʻa i te vārua ra. Huru ē, te manaʻo hōroʻahia mai i roto i teie paʻi tuatāpaparaʻa, ʻoia te mau tāmataraʻa te hara. Huru ē, ʻia ueue ʻoe, e ʻoʻoti ʻoe, ʻeiaha taʻa ʻē i tā ʻoe ueue, i tā ʻoe ueue, e ueue ʻoe mea ʻino ra, e ʻoʻoti hoʻi ʻoe i te mea ʻino. E ueue ʻoe i te mea maitaʻi, e ʻoʻoti mai ʻoe mea maitaʻi. Te reira e parau, hinaʻarohia ra, e parau mai. Teie nei, i roto i te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo nei i roto i te Roma pene 1. Tātou taiʻo Sam, parau, e taiʻo atoʻa ia tātou. Tē nā ʻō ra, ʻua faʻaʻitehia mai hoʻi te riri o te Atua mai te raʻi mai. I te mau paieti ʻore atoʻa, e te mau parau tiʻa ʻore atoʻa a te taʻata nei, ʻo tei tāpeʻa i te parau mau mā te tiʻa ʻore. Ia? Te auraʻa ra, te riri o te Atua ra, tei niʻa iho ia i terā haʻavare, e nā hea parau, e tāpeʻahia ra, nō te haʻamoʻe paʻi i te mea tiʻa, te mea tano. Tā te Atua te mea tano, teie rā faʻanahoraʻa te paieti ʻore, nā te feiā parau tiʻa ʻore, tē tāpoʻi ra ia, tē huna ra i tā te Atua mea mau. Tē nā ʻō ra, tē riri mai ra ia te Atua, i niʻa i te reira huru, te reira ʻohipa tano ʻore, e ravehia ra, i niʻa iāna, i te haʻamoʻeraʻa i tāna ʻohipa maitaʻi i rave, e ʻitehia mai e ʻōna e Atua maitaʻi, te taʻata ra, tē haʻamoʻe atu ra, te ʻenemi ia te reira. ʻĪrava 19, nō te mea, ʻo te mau mea atoʻa tā te Atua e ʻitea ra, tē vai noa nei ia rātou, ʻua faʻaʻite hoʻi te Atua ia rātou. Te mau mea hoʻi nōna e ʻore e tiʻa ʻia hiʻo ra, e tē ʻitea pāpūhia nei ia i te mau mea i hāmanihia, i hāmanihia nei, mai te hāmaniraʻa mai ā o teie nei ao, ʻoia hoʻi, tōna ra mana hope, e te Atua ra, ʻaita atu ra ʻo rātou e ʻōtoheraʻa. Te auraʻa, tē hōroʻa mai ra te Atua i te tahi hiʻoraʻa, i roto i te mau mea atoʻa tāna i hāmani, tāna i pōʻiete, ʻia hiʻo anaʻe atu, e māramarama i te taʻata, ā, teie Atua nāna i hāmani i te mau mea atoʻa, ā, e Atua mana hope, e Atua ʻite hope, e Atua aroha hope, nō te mea e mau māʻa, e mau mea nehenehe, ā, e ʻoaʻoa ai paʻi te taʻata i roto i tōna oraraʻa i te mau mea tā te Atua i hāmani mai. Te auraʻa, tē nā ʻō ra, mea taʻa maitaʻi paʻi e hiʻoraʻahia atu te mau mea atoʻa tā te Atua i hāmani mai, ʻo tē faʻaʻite maitaʻi mai ra, ʻo tē haʻamāramarama maitaʻi ra, e Atua maitaʻi roa teie. Teie rā te taʻata, tē huna ra paʻi te taʻata, peiati ʻore, te taʻata paʻi ʻore ra i te Atua, tē huna ra ʻōna i te reira manaʻo, e ʻere paʻi ia teie Atua i te Atua maitaʻi. ʻĀreʻa rā i roto i tā te Atua e faʻaʻite mai ra, nā roto i te mea tāna i pōʻiete, e ʻite maitaʻihia atu ē, e Atua maitaʻi roa. Nō reira, ʻaita ia te Atua e māuruuru mai ra i terā haʻavare, te haʻavare paʻi ia a te peiati ʻore, terā parau tano ʻore a te taʻata parau tiʻa ʻore. Te reira te manaʻo, ā? E hori, nō te mea haere mai tātou i roto i te ʻīrava 21, e taʻa maitaʻi paʻi ia tātou, e aha terā mea e hara, mai te ʻīrava 21, e tae roa atu i te ʻīrava hopeʻa, e aha terā mea e hara. Tō te taʻata ia tāpōraʻa i te mata i te Atua, i te maitaʻi o te Atua, tō te taʻata e fāriuraʻa i niʻa iho iāna, e te hinaʻaroraʻa e ora, ʻia au i tāna e manaʻo ra. Nō reira, ʻia tae i te pae hopeʻa, vaiiho atu ra te Atua i roto i tōna hinaʻaro, terā ia te hopeʻaraʻa, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te hopeʻaraʻa roa o te hotu o te mea tā te taʻata i ueue, terā ia taiʻo anaʻe mai tātou mai te ʻīrava 25 ānei, e haere roa mai tātou, mai te ʻīrava ānei, parau nei. Haere roa i te 32. ʻIa taiʻo anaʻe mai te, taiʻo mai paʻi tātou mai te ʻīrava 28. E ʻo rātou ʻaore i hinaʻaro i te tāpeʻa i te Atua mā te ʻite atu. ʻUa tuʻu noa atu ra te Atua ia rātou i tō rātou ʻāʻau au ʻore ra, ʻia rave noa rātou i te mau mea tiʻa ʻore. Nō tō rātou paʻi ia mārō, vaiiho atu ra te Atua, ʻia rave i tō rātou hinaʻaro. E aha ia te mea e ʻitehia mai, e aha te hotu, taiʻo anaʻe tātou i ʻīrava. ʻUa ʻī te mau parau tiʻa ʻore atoʻa, te taiʻata, te haʻuti, te nounou taoʻa, te riri, ʻua ʻī te feiʻi, te parahi taʻata, te tamaʻi, te haʻavare, te tāiroiro, e feiā ʻōhumu, e feiā parau faʻaʻino, te hinaʻaro ʻore i te Atua, e hāmani ʻino, e teʻoteʻo, faʻahaha, e ʻimi mea ʻino ra, e faʻaroʻo ʻore i te metua, e haʻapaʻo ʻore, e faʻaruʻe faufaʻa ʻore, ʻaore e aroha mau, e riri maha ʻore, e te aroha ʻore, te reira mau mea atoʻa, e terā mau ʻīrava nā niʻa niʻa noa atu. Faʻaruʻe atu ra, nā faʻaruʻe atu ra paʻi ia te tāne i te parau nō te vahine, tāne, tāne, vahine, vahine, terā ia i ʻitehia ra i teie mahana. Terā paʻi ia i ʻitehia ra, terā ia te parau nō te hara i tō te taʻata hunaraʻa i te Atua, raveraʻa i tōna hinaʻaro, e ueue te hinaʻaro o te tino, terā ia te hopeʻaraʻa, terā ia i ʻite noa hia ra i teie mahana, te mau ʻohipa e ʻitehia ra i teie mahana, tē haʻapāpū noa mai ra ē, ʻaita te Atua faʻahou i roto i te oraraʻa a te taʻata, ʻua faʻaruʻe te taʻata i te Atua. Nō reira e tano ai mai terā ʻohipa i tupu i te tau o Noa, nō reira e tano ai hoʻi ʻia faʻaʻāpīhia te mau mea atoʻa, mai ia tātou hoʻi ʻia pē, hinaʻaro hoʻi tātou ʻia faʻaʻāpī, terā ia, tē faʻaʻite mai ra i teie ao, ʻua pē roa, ʻua ʻino roa, e au ai te tahi faʻaʻāpīraʻa. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. ʻAita e manaʻo tō ʻoe, Uncle Sam, i teie nei mau faʻanahoraʻa, te parau nō te hara. Nō te mea te hara, eʻita ʻōna e arataʻi roa, e haere roa i niʻa i te maitaʻi. Mea taʻa ʻē hoʻi te hara, mea taʻa ʻē hoʻi te maitaʻi. E ʻere ānei, ʻorometua? ʻOia. Te manaʻo tā hinaʻaro faʻahiti ra, maori rā te hara, e ʻoʻoti hoʻi ʻōna tāna i ueue. E rave nei te hara, hōʻē hoʻi ʻohipa e tupu mai. E tae mai hoʻi te utuʻa nō te hara, e fifi, e māuiui, e hana. Mai te tahi rā taime, e ui paʻi tātou, mea nāhea paʻi, mea tae ʻoiʻoi noa mai ānei te hara i roto i te oraraʻa. E rave vau te hiʻoraʻa, hōʻē tamariʻi paʻi fānau anaʻe mai. Tē piʻi ʻōna ia pāpā e māmā, e arataʻihia ʻōna i tōna oraraʻa, paʻari mai ʻōna. E hōroʻa noa atu ā e mau haʻapiʻiraʻa maitaʻi i roto i te tama nei. Paʻari mai ʻōna, e tae te hōʻē taime, i te peu paʻi e hahi ē te tamariʻi. ʻIa hiʻo ai, e ʻere paʻi ʻōna mea topa tāʻue noa. Mea haere marū noa. I roto i te mau faʻahemaraʻa, mau tāmataraʻa, faʻahoaraʻa. E ʻere haʻamata ʻōna e peʻe, e peʻe paʻi, teie nei, mai te mea ra, e piti ʻēʻa tei mua iāna. Te ʻēʻa tā te parau a te Atua i hōroʻa mai, tā te metua paʻi ia i haʻapiʻi i roto i tōna ʻāpīraʻa ra, tōna tamariʻiraʻa. E tae mai te mea, hōʻē taime, Tae mai tōna tupuraʻa, e paʻari mai ʻōna, e rave ʻōna tāna iho faʻaotiraʻa. E i te reira taime e hiʻo ana e tātou te taʻahiraʻa o te taʻata, tō tātou haereʻa, mea haere marū noa atoʻa. E ātea ai te taʻata nei i te Atua. E ʻere paʻi mea, haʻamata ʻōna, nā roto paha, haʻamoʻeraʻa paha, tōna oraraʻa pureraʻa, haʻamoʻe te taiʻoraʻa parau nā te Atua. E haʻamata ihora ia te taʻata nei, paʻi hiʻoraʻa te taʻata hōroʻa nei, haʻamata ʻōna tiʻaturi nei iho tāna mea tuatāpapa i te haʻapiʻiraʻa, tāna e feruri, e tāna e hiʻo ra haʻati ai ana. ʻUa haʻamau mai ʻōna tōna tiʻaturi, nei tōna ʻite paʻari, tōna māramarama paʻi, māramarama taʻata. E tae roa te taime, e nehenehe ʻōna e arataʻihia nei hoʻi te mau mea o teie nei ao. Mau mea, ʻaita atu ra paʻi e haʻamori faʻahou i te Atua, tā te Metua e haʻapiʻi ana i te haʻapiʻiraʻa ra, tē hoʻi nei tāna haʻamoriraʻa i niʻa iho i te nātura. Faʻahiʻohia i niʻa i te mahana, ʻite tātou roto teie nei ao, mea rahi te haʻamoriraʻa. E te faʻaroʻo atoʻa ra te taime parau nei hia, ʻa hiʻo i tō mouʻa. E faʻaʻapu tā ʻoe, māʻa tā ʻoe, e ora ia. ʻA hiʻo i te tai, i roto i te moana, e ʻīnaʻi tā ʻoe, e nehenehe ʻoe e tāmā, huri ʻoe i muri, i mua. Tē vai nei, ʻua hohorahi mai te maitaʻi o te Atua i mua iā ʻoe. ʻOia, parau mau te reira. Mea te reira mau mea atoʻa ra, e haʻamaitaʻiraʻa te reira nā te Atua, nō te oraraʻa o te taʻata nei. E ʻua vauvau mai te Atua te mau maitaʻi atoʻa i niʻa i te tino o te fenua nei, hou hāmanihia mai ai te taʻata. E nehenehe paʻi nā te taʻata e faʻatupu te reira. Nā te Atua e vauvau mai i te tahua o te mea, tō ʻoe fenua, pārahi mai ʻoe, ʻua vai ʻē te reira. Mea te aroha ra o te Atua, ʻaita atu vāhi e ʻitehia ai te aroha o te Atua, maori rā i niʻa i te tātauro Tarivari. E nō reira, ʻia hiʻo terā ʻīrava ʻitehia roto i te mau Teretitiano atoʻa, terā Ioane pene 3 ʻīrava 16. 16. E? I aroha mai te Atua. I aroha mai te Atua i tō teie nei ao, parau nō te aroha. E aha te ʻohipa tā te Atua i rave, te Atua Metua, ʻua hōroʻa mai ʻōna tāna tamaiti fānau tahi. E roto tāna tamaiti fānau tahi, te parau ra tātou Ietu. ʻIa ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa ra te ora mure ʻore. Teie nei, hia terā aroha i te rahi. I roto noa iā Ietu, parau ra, i roto hoʻi iā Ietu, ʻo Ietu hoʻi te tamaiti a te Atua. Mea terā aroha tō te Atua. I niʻa roa te tātauro i te rahi. Ietu i te poheraʻa i niʻa i te tūtiaraʻa, vau te taʻata hara, tōna poheraʻa i niʻa i te tātauro, terā te aroha o te Atua. Teie māʻa tā tātou e ʻamu nei, teie ʻīnaʻi tā tātou e tautai nei, teie hiraʻa mahora tā tātou e fānaʻo nei i roto i te oraraʻa i te tino o te fenua nei. E nehenehe, e parau, e nehenehe terā te aroha o te Atua. E haʻamaitaʻiraʻa terā tā te Atua i hōroʻa mai nō te taʻata. Te aroha ra o te Atua. Terā i roto i terā Ioane pene 3 ʻīrava 16, terā ïa pohe tō Ietu i niʻa i te tātauro. Haʻafaufaʻa ʻore ʻo terā tātauro tō Ietu. Haʻafaufaʻa ʻore rā ʻo te ora, te aroha tō te Atua e hōroʻa mai nei nō. Teie nei, te parau tōna nō te tātauro. ʻIa hiʻo nei ʻo terā tāpū rāʻau, e rāʻau marō paha tei riro e pākitihia ʻo Ietu, teie nei, ʻia hiʻo nei tātou i niʻa i te tātauro. ʻEiaha paʻi haʻamau tō tātou manaʻo i niʻa i terā ʻāmaʻa rāʻau. Terā tumu rāʻau i pākitihia, i hōʻē tātauro, pākitihia atu Ietu. Teie tātauro tā Pauro e parau ra, te tino iho o Ietu, i roto i terā huru tātauro. Te reira te tātauro tāʻu e tūtunu. Tei roto iāna te ora, tei roto iāna te toto o te taeraʻa mai, i tāmā, nō te hoʻo i tāʻu hara. Teie nei, mai te peu e haʻamau noa tōʻu manaʻo i niʻa i terā tāpū rāʻau i muri mai ra, ʻāhani tē vai ra te reira mea, ʻāhani paʻi tē vai ra terā pou rāʻau. E nehenehe e haere i te mea, e tahu te ʻuru. E nehenehe rā ʻōna te mea faufaʻa, teie tino ora. Tō Ietu, i tuʻu i pākiti i niʻa i te tātauro, faʻahaʻamāraʻa i te Atua, faʻafaufaʻa ʻore rā te aroha o te Atua i hōroʻahia mai nō tātou, tē faʻafaufaʻa ʻorehia nei. ʻO Ietu rā, ʻua pohe nei tātauro, ʻua tuʻuhia i roto i menema, ʻua tiʻa faʻahou mai. ʻAita e mana faʻahou e nehenehe e faʻatiʻa mai i te taʻata pohe, ʻo Ietu nei. Nō roto mai tōna Metua. Nō reira, te reira tā tātou haʻamauraʻa. Te reira tō tātou tiʻaturi e haʻamauhia i reira. E tā te parau ïa nā te Atua e hōroʻa, mai te Tenete e tae roa mai i te mea i te ʻApotarupo. Te parau nō te ʻevaneria, ʻo Ietu Metia. Te mea topa ai te taʻata i roto i te hara. Tenete pene 3 ʻīrava 16, ā? E tuʻu hoʻi ʻo te au ʻore i rotopū iā ʻoe, ʻo ʻoe Tātani, e te vahine, tō ʻoe huaʻai, tōna ra huaʻai. E a muri noa atu. E roto paʻi ia te huaʻai, e noaʻa ai te ora. ʻUa tiʻaturi ʻo ʻĀtamu mā, te tama paha tā rāua e fānau mai, e nehenehe e faʻaora iā rāua. ʻAita rā e tupu i te reira taime, ʻua mau uʻi, mau uʻi i muri mai, e tae roa mai iā Ietu, ʻite roa hia mai ai te Ietu, te Tamaiti a te Atua, tei pou roa mai te fenua nei. E te rāveʻa ïa tā te Atua i hōroʻa mai nō te faʻaoraraʻa iāʻu. E nehenehe nā te taʻata te reira ora i faʻanaho mai. E nehenehe nō roto mai te hōʻē peretiteni, nō te hōʻē nūnaʻa fenua, ʻāreʻa, nō roto mai te hōʻē tino faʻaroʻo. Nā te Atua Metua i pūpū mai tāna tamaiti fānau tahi. ʻEiaha e haere ʻimi ʻē atu e noaʻa ai tātou i te ora. ʻAita i roto i terā vāhi, terā piha, ʻaore rā, terā faʻanahoraʻa. ʻOia, ʻoia. Tei roto ia Ietu, e ia Ietu anaʻe. ʻĀmene, ʻāmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam. ʻOrometua. Tē parauhia ra paʻi i ʻō nei ē, e hiero tō tātou tino nō te Atua. Nō te mea, mea au roa nāʻu teie ʻīrava. E faʻaʻite atoʻa mai ra hoʻi paʻi iāʻu atoʻa. ʻEiaha atoʻa paʻi au e faʻareporepo nō teie tino. Ā? Nō reira tātou i te maʻi. E ʻere ānei, ʻorometua? ʻOia. Huru e, tā tātou faʻaitoitoraʻa i aupuru i tō tātou tino, ʻaita atu e tumu hōʻē roa, te Atua. Mai te peu e faʻaitoito noa i te tāmā i tō tino e ʻamu ai te māʻa maitaʻi, ʻia hiʻo mai te taʻata iāʻu, tei rāpae ia te reira i te faʻanahoraʻa a te Atua. Te mea e tūraʻi ra iāʻu, te reira te mea faufaʻa, te reira tā te Atua e hiʻo mai ra, e aha te mea e tūraʻi ra iā ʻoe, ʻia rave i te hōʻē ʻohipa maitaʻi. Nehenehe ʻoe e rave nō te faʻahanahana iā ʻoe, te mea tano rā, ʻia riro te reira raveraʻa tā ʻoe, nō te faʻahanahana i te Atua, te auraʻa ra, nō tōʻu here i te Atua, nā te Atua i hāmani mai iāʻu, e hinaʻaro au, nā roto i tōʻu nei tino, nā roto i tōʻu oraraʻa tāʻatoʻa, tāʻu parau, ʻaore, te mau mea atoʻa, ʻia faʻahanahana ia te Atua, nō reira ia au i aupuru ai, i haʻapaʻo maitaʻi ai, nō te mea, tē hinaʻaro ra vau, nā roto i te ʻohipa tāʻu e rave nei, ʻia tupu tōna hinaʻaro, e tōna hinaʻaro, ʻia ʻitehia mai ʻōna, nā roto iāʻu. Nō reira, e aupuru hoʻi ia tātou i tō tātou tino i te Atua ai, e hiero ia, e parau anaʻe tātou e hiero ra, te reira ia te Atua, tei roto te Atua i tōna, parau anaʻe, tei roto te Atua i tōna hiero i te faʻaearaʻa. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te Roma pene 10, parau anaʻe, pene 12, ʻia auraro maitaʻi tātou, ʻia peʻe maitaʻi tātou, ʻia haʻapaʻo maitaʻi tātou. Tē nā ʻō ra, te riro ra te reira ei haʻamoriraʻa pāpū, ei haʻamoriraʻa parau mau ia i te Atua. Te auraʻa ra, ʻia nā reira tātou ra, tē haʻamori atu ra ia tātou i te Atua, ʻia au i tōna hinaʻaro, nā te Vārua ia te reira faʻanahoraʻa e rave ra, e? Voilà. Te parau paʻi ia nō, terā hoʻi ʻiteraʻa nā te Atua, e rave ia tātou, mai tā te Atua e hinaʻaro mai ra, e i rave ai tātou, mai tāna hinaʻaro mai ra, nō te mea nā te Atua teie i hōroʻa mai te tino, e. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Haere faʻahou ā tātou i mua. Tei roto noa ia tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Tē nā ʻō ra paʻi ia. ʻOia tē vaiiho ia tātou ʻia faʻaruru i te mau ʻati o tā tātou e faʻatupu, ʻia māramarama maitaʻi tātou mai te aha ra te huru o te ʻino, e aurarohia, e au ʻore o tā tātou hara. Tē nā ʻō ra paʻi ē, mea te aha ia te huru o te ʻōfatiraʻa i te ture a te Atua nō te ea. Taeaʻe Sam. Mai te aha paʻi ia te huru, tātou paʻi. ʻO tātou teie mahana, tē hinaʻaro ra paʻi tātou e ʻōfati paʻi i te ture a te Atua. Mai te aha paʻi ia tō tātou huru, ʻia peʻe noa paʻi tātou i teie mau faʻanahoraʻa, e ʻaita tātou hinaʻaro ra i te Atua. Māuruuru teie uiraʻa, mea, te taumata nō teie nei te haere hinaʻaro, e hiʻo mai ia tātou, e tā mātou e pāhono i te uiraʻa. I niʻa i terā Mataio pene 16, e te ʻīrava 24. Mataio pene 16, e te ʻīrava 24. ʻO Ietu te parau ra. ʻUa parau atu ra Ietu i tāna mau pipi. ʻO te taʻata e hinaʻaro i te peʻe mai iāʻu, e faʻaruʻe ʻoia iāna iho. ʻA rave ai i tāna tātauro, ʻa peʻe mai ai iāʻu. ʻĪrava 24 ia. Teie nei, i roto i tō tātou oraraʻa, e aha paʻi nā vea, mea ʻō nei rā te parau paʻi Ietu. Te parau Ietu tāna, te taʻata e hinaʻaro i te peʻe mai iāʻu ra. Hinaʻaro vau e peʻe iā Ietu. E aha paʻi mau faʻanahoraʻa, e aha paʻi mau rāveʻa. Tā paʻi tā mātou te uiraʻa. Tā Ietu e faʻaue mai ra. Nā ʻō ra, e faʻaruʻe ʻoia iāna iho. Teie nei parau faʻaruʻe, ʻaita e nehenehe faʻaruʻe te rima, faʻaruʻe mea. E haʻapae rā ʻoe tō ʻoe hinaʻaro tino. Tā ʻoe hinaʻaro e navenave o tō ʻoe tino, tā ʻoe feruriraʻa, tā ʻoe mau mea atoʻa. E haʻapae atu ʻoe te reira. E faʻaruʻe ʻoia iāna iho, haʻapae ʻoia tōʻu nātura taʻata, tāʻu mau peu taʻata, e tōʻu mau mea e navenave ai vau i te taʻata nei ra, ʻa rave ai i tāna tātauro. Parau Ietu, ʻa rave i tāna tātauro. ʻEiaha vau nō te rave tātauro Fareri. Haʻapae vau iāʻu iho, e amo vau i tōʻu iho tātauro. ʻOia hoʻi, te mau tāfifiraʻa, te mau ʻaroraʻa, te mau tūtavaraʻa, nō te nuʻu, nō te peʻe iā Ietu. Nā ʻoe, e amo tō ʻoe iho tātauro. Teie nei, te mau fifi, te mau ʻaroraʻa tā ʻoe e fārerei i roto i te oraraʻa ra. ʻO ʻoe noa iho te amo i tō ʻoe fifi. ʻO ʻoe noa iho te faʻaitoito, te haʻaraʻa i te peʻeraʻa iā Ietu, te peʻeraʻa iā Ietu, te haʻapaʻoraʻa i tāna mau parau. Te parau a Ietu i roto i te Ioane pene 14 ʻīrava 6, ʻeiaha te ʻīrava 6, 15. Hinaʻaro ʻoutou iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu parau. Teie nei, hinaʻaro ʻoe iā Ietu, haʻapae vau i tōʻu iho hinaʻaro pae tino, e ʻaro, e amo i tōʻu tātauro, ʻa peʻe iā Ietu. Teie nei, ʻaita, ʻeiaha vau e mea atu, ʻeiaha paʻi vau e faʻaau tōʻu oraraʻa i niʻa i tō te tahi ʻē. ʻIa faʻaau nei vau iāʻu i niʻa i te tahi taʻata. E rave hoʻi au tō hai maitaʻi aʻe nōʻu. ʻA mea maitaʻi aʻe vau iā mea, mea maitaʻi, ʻaita vau mai terā, ʻaita vau mai terā. Te reira paʻi te hiʻoraʻa a te taʻata. Te rave e tā te taʻata, mea maitaʻi, e roto te reira faʻanahoraʻa, mea maitaʻi aʻe vau iā mea, mea maitaʻi. Ietu rā nā mai ra, mea viʻiviʻi ʻoe. E taʻata viʻiviʻi ʻoe te hara. ʻA rave mai tō ʻoe tātauro, amo ʻoe tō ʻoe tātauro, ʻa peʻe mai ʻoe iāʻu, ʻa haʻapaʻo ʻoe i tāʻu parau. E nā te Atua ia tauturu iā ʻoe, terā mahana, terā mahana. E roto i te ʻīrava 25, tē nā ʻō ra, ʻo tē hinaʻaro hoʻi i te tāpeʻa i tōna ora, e ʻere ia i te ora. E ʻo tē tiʻa iāna i te tuʻu i tōna ora iāʻu nei, iāʻu nei i roto iā Ietu, e roaʻa ia iāna te ora. Teie nei, hinaʻaro tāpeʻa maitaʻi aʻe teie ora pae tino nei, e ʻere ʻoe i te ora maitaʻi aʻe tā te Atua e pūpū mai ra. ʻOia hoʻi te ora mure ʻore. E teie ora tā te Atua, teie mau parau fafau tā te Atua. Nō tō tātou tō haere i te fenua nei, teie taime, e maitaʻi atoʻa ra nō te ora mure ʻore a muri atu. Nō reira, peʻe ana ia tā te Atua e hinaʻaro. E parau mau, e nehenehe mea ʻōhie, nā reira, amo tō ʻoe tātauro, mea, te vāhi te parau atoʻa ra mea, te Mataio pene 11, ʻīrava 21. E haere mai ʻoutou iāʻu nei, feiā atoʻa e haʻarahi te teimaha i te hōpoiʻa. ʻA fāriʻi mai tāʻu tuto. Parau paʻi nō te tuto. E rāveʻa teie e tāʻatihia e piti puaʻatoro, nō te ʻāroteraʻa te fenua, i terā mūtaʻa iho ra paʻi, teie nei tracteur ia teie nei. Mea, terā tuto, tē vai ra hōʻē puaʻatoro mea, ʻua ʻaravihi, ʻua mātau, ʻua teuhi ʻōna i roto i teie ʻohipa, hōʻē puaʻatoro ʻāpī ʻaita ʻōna e mātau. Tāpirihia, rāua atoʻa, teie nei, ʻaita te tahi nei e horo haʻapaʻo tōna hinaʻaro. Ietu terā e ani mai ra iā tātou, fāriʻi mai tāʻu tuto i niʻa iho iāʻu. ʻO Ietu, ʻua teuhi ʻōna, ʻua paʻari ʻōna, ʻua upoʻotiʻa ʻōna i niʻa i te pohe. ʻUa upoʻotiʻa ʻōna i niʻa i te hara. E fāriʻi nei vau ʻia tāʻatihia i niʻa iho i teie tuto nei. Nā Ietu e amo te hōpoiʻa. Māmā mai ʻo. Tano mai te Mataio pene 11, ʻīrava 28. Māuruuru maitaʻi taeaʻe. ʻOrometua, tē ani atu ra tā tātou te hora poto riʻi noa. E aha ia, e aha te haʻapiʻiraʻa e tāpeʻa mai nō tātou, te mau taʻata hoʻi e faʻaroʻo mai ra ia tātou, ʻia nehenehe faʻahou paʻi tō rātou faʻaitoitoraʻa, tiʻaturi faʻahou ra i te Atua, ʻia faʻaruʻe hoʻi teie mau peu e ravehia. Teie tāʻu hinaʻaro ra, te poroʻi paʻi faʻataeraʻa ia rātou. ʻOia, te poroʻi faʻataeraʻa ia rātou, te poroʻi ia tā te Atua e faʻatae mai ra i te mau taʻata atoʻa. Tē ʻite ra atu ē, te Atua, e Atua aroha noa, e te mea tāna hinaʻaro mai ra ia tātou, i hāmani mai ʻōna ia tātou, nō te oraraʻa ʻoaʻoa, te oraraʻa hau, te oraraʻa hotu, te oraraʻa maitaʻi roa e ʻitehia ai te Atua. Teie nei, nā hea parau, e hōroʻa paʻi te mau manaʻo, ʻa rave mai tō ʻoe tātauro, te auraʻa, te faʻanahoraʻa ia te reira tā te Atua i hinaʻaro ra i te taʻata, e ʻite mai te auraʻa, ʻōna ia terā, ʻōna ia terā. Terā ia tāna faʻanahoraʻa e faʻaʻite mai ra i te tātauro. E te tātauro, faʻatata paʻi te manaʻo, pūʻohu ra tātou i te tātauro, tā te Atua ia ture nā ʻō mai ra, e here ʻoe i te Atua, e here ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu. ʻO te mea ia e tano i te mau taʻata atoʻa, e auraro atu ai, terā te faʻanahoraʻa e au ia arataʻi i te oraraʻa o te taʻata atoʻa, maoti rā te aroha. Terā paʻi, i roto i Torinetia 1 pene 13, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te reira, faʻaʻoromaʻiraʻa roa tō te aroha, hāmani maitaʻi, eʻita te aroha e feʻiʻi, e tāpoʻi i te mau mea atoʻa, e faʻaroʻo i te mau mea atoʻa, e tīaʻi haʻamāuʻa, e ʻore roa te aroha. Te reira, te reira, te aroha o te Atua, e ʻia tūtonu noa, tūtonu noa, e maitaʻi noa paʻi tō roto, e maitaʻi noa tō roto, e tupu noa ʻoe i te maitaʻi ra, te mau vāhi atoʻa e haere ʻoe, e maitaʻi ana, e fārerei ana ʻoe i te maitaʻi, ʻaita paʻi, e ʻoaʻoa ana, e maitaʻi te aroha o te Atua. Te reira. Te reira tā te Atua hinaʻaro i ō mai te paʻi i roto i te ʻāʻau o te taʻata. Mai tā Ietu e parau ra, te ora mure ʻore, terā paʻi ora, ʻaita ʻōna e hopeʻa ra. Mea, e aha te mea ʻaita e hopeʻa ra? Te aroha ia. E mau te mau mea atoʻa, e ʻore roa te aroha e mau. Nō reira, te aroha, ʻo te mea e faʻaitoito mai ra ia tātou. Here i te Atua, e here i te taʻata tupu, ʻaita atu ai. E mau te mau mea atoʻa, ʻāreʻa tāʻu parau ra e ʻore ia e mau. ʻĀreʻa te here ra, te aroha ra, e ʻore roa e mau. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, ʻua tae atoʻa hoʻi tātou i te hopeʻa o tā tātou mea. Nā ʻoe, taeaʻe Hansen, faʻaoti mai tō tātou pure poto noa. Tā mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, hou mātou faʻaoti ai teie nei tauʻaraʻa parau, e faʻahoʻi ia mātou te haʻamaitaʻi ia ʻoe, haʻamāuruuru i te mau vāhi i maraʻa ia mātou i te tātara mai, e nō reira, ʻia riro ā tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, mai te hōʻē rāmepa, nei tō mātou ʻēʻa, tā mātou e haere nei, e tūrama i tō mātou haereʻa terā mahana, e terā mahana. Nō reira, haʻamaitaʻi mai tō mau tāvini, i roto i tō tāpaparaʻa, e haʻamaitaʻi atoʻa mai mau taeaʻe, mau tuahine atoʻa, tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, i faʻaroʻo mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa, e nā ʻoe e haʻaʻano atu ā, haʻarahi atu ā te māramarama, e te hinaʻaro i roto i te mau taʻata atoʻa, ʻia ʻimi ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora. ʻO ʻoe hoʻi te parau mau, ʻo ʻoe hoʻi te ʻēʻa mau, e ʻo ʻoe hoʻi te māramarama. ʻAita e ʻēʻa ʻē atu nō mātou te taʻata nei, e tae atu i te Metua ra, ʻoia hoʻi te ora mure ʻore. Nō reira, tauturu haʻamaitaʻi mai te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai i roto i teie nei tuatāpaparaʻa. E ani ʻo tāpura ia mātou i teie nei pure, nā roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene.